कर दिया. All right. So we've got four phases, right? This is striked off because the videos have been shot. I've got only two videos which I'm yet to shoot. All right. So phase one covers, guys, you gotta stop with your markings. How do I stop this? Anyway, okay, you're not gonna stop. I need to disable it. Hmm. All right. Yes. Phase one is understanding trading. Introduction, short selling, support resistance, strength and momentum, liquidity, and all of that. Once again, this is something that pretty much all of you might already know, unless you're a complete beginner. This is where the interesting part is, which is phase two. How to build a system. Building on technicals, the technicalities that you need to know to build a proper system. Building on instruments, figure out what suits you. How to figure out which asset suits you, because like gold suits me, doesn't necessarily mean it should suit you as well. There could be something else. Building on your personality. Right now, each and every person is different. You are different, I am different, and everybody in this call is different. So, and each of us have a different personality. So, building a system which suits your personality. Like, for example, me, I'm a very impatient person, right? So, a fast, a fast asset like gold complements my personality, if you understand what I mean, right? So I am putting myself in a position where I'm trading an asset which is suiting my personality. Then building risk management systems, building on your execution, building on your timings, how to identify specifically which time you should trade, and then putting it all together. So putting it all together is where I have also shared my current trading system for your reference to understand how to exactly build a system. Then how to backtest, understanding what is backtesting, my backtesting cheat sheet, how to backtest like a professional, understanding accuracy, timings, risk reward ratio, trade frequency. And fifth, making changes in the system. When you backtest, how to make changes in the system, when to make changes in the system. And then the phase four, which is psychology masterclass. So this is Zero to Alpha 2.0, which is going to teach you everything that you need to know to become a profitable trader. But the 17 secrets of gold is basically a ready-made system which I have built, which is tried and tested, which is making me money and other people money. That is for people who understand all these things that I have just showed you. Right. So that is the major difference. Coming back to the questions. Sir, I'm an absolute beginner. What should be my first step towards Forex trading? Please answer. The first step should be go to YouTube, watch my channel or watch whatever channel you want to watch. But whatever knowledge you get, ask doubts in the community, because you're in the community, you're in the right place. You have people around you who will answer your questions. Use that, put that to use, and start your journey. If you've got money to spend, then I would say go with Zero to Alpha 2.0. If you don't have capital, no problem, go to YouTube. I'm getting my eighth payout from Funding Pips with 5K account right now. The amount is in my XNES account around 3000 USD. How can I safely withdraw it? I think the best way is to withdraw it in a crypto cold wallet and then sell the USDT to somebody. आई जस्ट पास माई ग्रेजुएशन. घर से एमबीए जॉब के लिए बोल घर से एमबीए करके जॉब के लिए बोल रहे हैं. आई एम लर्निंग ट्रेडिंग. कैन यू गिव योर ओपिनियन हाउ टू प्लान माई फ्यूचर? एनी एडवाइस इज अ बिग ब्रदर. सो माई फ्रेंड विद दिस इज अ क्वेश्चन बाय, आई डोंट नो, आई कांट सी किसका क्वेश्चन है, बट एनीवे. सो आई थिंक the best advice that I can give you is something that I did myself. तो जब मैंने शुरू किया था अपना जर्नी, so I was also trading, but on the side I was studying as well. I was doing CA, and घर वाले वही बोल रहे थे कि CA कर लो, जॉब वॉब मिल जाएगी अच्छी खासी, 40-50 हज़ार महीना कमा लोगे and all of that, right? Now, if you tell your parents that मुझे ट्रेडिंग करना है, मुझे पढ़ाई लिखाई नहीं करनी है, तो obviously it's not going to be a very nice
situation at the house, right? You know that. Unless you have very open-minded parents. If you don't, then what you have to do is just agree to whatever they're saying and side by side trading करते रहो and prove yourself, right? So मैंने I think 2 साल सीए करने के बाद I got the chance to drop out because and the only chance and the only reason I was able to drop out because I had income to show. मैं मतलब फालतू का घर पे नहीं बैठा हुआ था, राइट? नॉट मेकिंग एनी मनी. आई वाज मेकिंग अराउंड easily 50-80,000 rupees a month that point of time. So I could show my parents कि देखो भाई, पढ़ाई के साथ मैं 50,000 कमा पा रहा हूँ. तो आप सोचो मैं पढ़ाई छोड़ दूंगा तो क्या कर लूंगा, राइट? बिकॉज at that point of time एक सीए की स्टार्टिंग सैलरी was 50,000 rupees and I was making that money before even becoming a CA. So if you're in a situation and I am sure बहुत सारे लोग हैं यार जो इस similar situation में हैं, the number one thing you should do is not think of dropping out. The number one thing you should do is think of making money and proving yourself to your parents. Because eventually your parents want you to make money. They want you to be successful. So if they see that this kid can make money without even being an employee or without getting a degree, they will be more than happy to let you do whatever the hell you want. Don't worry about that. But then obviously you have a very limited amount of time. Like I had a very limited amount of time of 3 years, 3 to 4 years, right? Because अगर 3 से 4 साल में मैंने खुद को प्रूव नहीं किया होता तो I would be doing a freaking job. And एक बार आप जॉब में घुस गए तो फिर उससे निकलना बहुत टफ हो जाता है. आई एम नॉट सेइंग इम्पॉसिबल हो जाता है, बट बहुत टफ हो जाता है, राइट? बिकॉज जॉब पे फोकस करना है, आप नए नए हो, सीखना है चीजें एंड ऑल ऑफ दैट. जॉब में परफॉर्म नहीं करोगे तो बॉस आपकी ले लेगा एंड ऑल ऑफ दैट. सो यू हैव टू take that time and use it very wisely. Cut all the distractions. Don't get into girls and all of that. Don't get into anything stupid. Just focus on yourself. You have less time. Prove it to your parents and then उसके बाद जो करना है करो यार, पूरी लाइफ है. So a question related to confidence. Last doubt solving session में मैंने confidence के ऊपर बहुत लंबा बात किया था. Please watch that. Hi bhai, please explain me the pips calculation. I cannot understand. You should watch a YouTube video, bro. Okay, very good question, guys. I don't know किसका question है, but I want to ask about last week gold action. That was not normal. Very less traders, very less trades, and a lot of confusions. How was your mindset and what a less experienced trader should do? Because these are the weeks which blow accounts of traders. First of all, इसके बारे में मैंने बहुत पहले आपको बताया हुआ था कि every month and not बहुत पहले, but in one of my videos I told you that भाई आपका क्वेश्चन है क्या मनवेंद्र भाई? आपने हाथ उठाया हुआ है. अच्छा नहीं, आपका नहीं है. ओके. सो हेलो. हाँ भाई. यस. हाँ भाई, वो मेरे ही क्वेश्चन है वो. ओके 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 ओके. Yep. Perfect. So, yes, the question I'll just repeat. Ki last week a price action was weird and all of that, and what should a trader do that? Because these are the weeks where traders blow their accounts. Absolutely correct. And if you remember एक वीडियो मैंने बनाया हुआ था जहाँ पे मैंने बोला था कि वीक के एंड में, which is Thursday and Friday, and month के एंड में, which is last week of the month, this is where all the big players cut their positions, roll over their positions, because first of all they need to report to the investors, they need to report to the fund, they need to rebalance their portfolios, blah blah blah, whatever, right? So these are the weeks where markets are very confusing, very very confusing. So first of all, ऐसे हफ्ते में I am very defensive. First of all, extremely defensive. एंड आई एम अवेयर बिकॉज सबसे पहली चीज एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान में रखनी है ना, एंड स्पेशली इफ यू आर अ न्यू ट्रेडर एंड यू आर नॉट यूज टू सच थिंग्स. बट मतलब आप अभी लाइक फॉर एग्जाम्पल अब मैं अगर ट्रेड कर रहा हूँ, राइट, तो कॉन्शियसली मेरे दिमाग में आ जाता है कि भाई ये हफ्ता ना महीने का लास्ट हफ्ता है. नो वंस अगेन, इफ यू आर एन ट्रेडर हु डजंट हैव अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस, आपके दिमाग में शायद नहीं आएगा. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू कॉन्शियसली बी अवेयर कि भाई ये जो हफ्ता है वो मंथ का लास्ट हफ्ता है. तो सबसे पहली चीज, यू नीड टू बी अवेयर ऑफ वेयर यू आर स्टैंडिंग राइट नाउ इन द मार्केट, कि मार्केट के कौन से फेज में आप हो, राइट? एंड
whether it's Thursday and Friday or whether it's last week of the month, you need to be aware of where you are standing. उसके बाद जब आप अवेयर रहोगे ना, तो आप सोचोगे एक बार कोई गलत डिसीजन लेने से पहले. बट द प्रॉब्लम इज मोस्ट ऑफ द पीपल आर नॉट अवेयर, गलती कर लेते हैं एंड देन दे रियलाइज कि ओह शिट, ये तो लास्ट वीक था, महीने का. उमर भाई ने बोला था नहीं ट्रेड करना है, बट मैंने तो कर दिया. सो अवेयरनेस इज इंपॉर्टेंट, वन. सेकेंड थिंग, आई व्हाट आई लाइक टू डू इज आई प्ले वेरी डिफेंसिव, मतलब अग्रेसिवली डिफेंसिव. आपने मेरा जो लास्ट वीक मैंने एक ही ट्रेड लिया था जो मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ था, वो आपने देखा होगा कि मैंने उसको कितना अग्रेसिवली डिफेंड किया था, राइट. एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्राइस नीचे गया, it came back to that resistance and that's when I shorted, जब मेरा structure break हुआ था, right. So I defended that very aggressively. I was cutting and almost मैंने $1100 बचा ली, right. मेरा अगर 2000 का लॉस होता तो I saved almost 50 to 60% of my loss. So play extremely defensive. अगर आप एक बिगिनर हो, कंप्लीट बिगिनर हो, what you should do is risk half of whatever you're trading, ठीक है, बिकॉज जस्ट अवॉइडिंग सच डेज इज नॉट द बेस्ट थिंग, राइट. बिकॉज आप कब तक अवॉइड कर पाओगे, राइट. कब तक अवॉइड करोगे, और अवॉइड करने से आप सीख नहीं पाओगे ना कि ऐसे टाइम पे कैसे ट्रेड करना है और क्या करना है. सो रिस्क हाफ ऑफ योर कैपिटल, इफ पॉसिबल ऐसे अकाउंट से ट्रेड करो जो, एंड ये बात मैंने पिछले लास्ट 2-3 डाउट सॉल्विंग सेशन में भी बोली हुई है कि यू ऑल शुड हैव एन अकाउंट जहां पे यू आर फ्री टू डू वट एवर द हेल यू वांट, राइट. मतलब एक छोटा सा अकाउंट होना चाहिए जहां पे अगर पूरा अकाउंट ब्लो भी हो गया ना, यू शुड बी फाइन विद इट, बट दैट अकाउंट विल सेटिस्फाई योर अर्जेस टू ओवर ट्रेड एंड ऑल ऑफ दैट. सो उस अकाउंट से ट्रेड करो जस्ट टू बिल्ड दैट कॉन्फिडेंस एंड बी वेरी डिफेंसिव लाइक आई वॉज. उसके बाद है इफ the question is if you get a setup, so you have a set timing which is 10:30 to 1. अगर उसके बाद 1 बजे के बाद आपको अगर सेटअप मिल जाए तो आप ट्रेड करते हो या नहीं करते हो. सो इट डिपेंड्स, मैं ट्रेड करूंगा या नहीं करूंगा ऑन द वॉल्यूम. तो अब मान लो क्या होता है नॉर्मली, एंड ये चीज वंस अगेन ये भी मैंने पिछले कुछ डाउट सॉल्विंग सेशन में बताई हुई थी कि एक दिन में विच इज 24 आवर्स, एक दिन में कितने घंटे होते हैं, 24 घंटे होते हैं, राइट. अब 24 घंटे अगर एक दिन में होते हैं, दैट मीन्स दैट इज 6 4-hour कैंडल्स, राइट. बिकॉज 6 4s are 24, राइट. आई होप इतना तो पता है. तो those are 6 4-hour candles. Now if you look at the charts in 4-hour time frame, you will see that out of those 6 candles, 3 give very big moves and 3 are obviously very very dry and very very small. Understandable because 24 घंटा वॉल्यूम नहीं होता है मार्केट में, राइट. सो व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड इसकी 4-4 घंटे के विंडोज होते हैं पूरे दिन में, 6 विंडोज. अब उन 6 विंडोज में से 2 या 3 विंडो होगी जहां पे पक्का मूव आएगा. अब नाउ ये 2 या 3 विंडोज में से एक गारंटीड विंडो तो है न्यूयॉर्क सेशन, बिकॉज न्यूयॉर्क सेशन में मूव आता ही आता है. So that leaves us with one or two more windows before New York session, which is basically the London session, pre-London और London. तो अब अगर pre-London में मूव नहीं आ रहा है तो I will watch the London session and trade. But अगर मान लो pre-London में मूव आया हुआ है and I did not get my setup, वॉल्यूम आया, मतलब मान लो सुबह सुबह से ही अर्ली मॉर्निंग से ही गोल्ड कंटिन्यूसली नीचे जा रहा है. Now obviously that means I did not get an opportunity to enter, right? Pretty much. Then I will not trade the London session because volume आया हुआ है. Because normally what happens is pre London के बाद अराउंड 2 से 5 के बीच में मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल हो जाता है. इट इज नॉट ट्रेंडिंग sometimes. Once again, that is completely on probabilities. But yes, so the answer to the question is कि if I don't see any volume during my time zone, then I will wait for London session. And if I get a setup, I will take it. Otherwise, I will not take it. Okay, another question asking the same thing. I hope you got an answer. Okay, so there's another question which is जो setup मैं trade करता हूँ. So how do I decide कि exactly ambush entry लेना है on the spot या फिर candle closing का wait करना है? Which is also a very good and very common question. So how I decide is basically on the particular zone. So zone कैसा है, right? Now let's say if it is zone जो सुबह 6 से लेके 9 बजे तक ऑलरेडी 2 बार टेस्ट हो गया है.
सो आई नो कि ये जोन ना मल्टीपल टाइम टेस्ट हुआ है, अगर अब ब्रेक हुआ, सो देयर इज अ हाई चांस